Sincanca Thixo othandekayo zonke izifundiso besizifumana namhlanje. Sinomnqweno kwesomandla into yoba ubomi bube notshintsho ebomini bethu. Thixo othandekayo ungafundiswa nje kungabikho lutshintsho. Sincede ke Thixo othandekayo sibe nomtyelela also nakwabo sizawuthi sidibane nabo ngokwezifundiso. Inkonzo wakho ezama ngoku Thixo othandekayo sothula ilizwi lokugqibela. Thixo othandekayo lokwahlukana kwabakhonzi bakho beyojongana neenzilo zelizwe ezabaxhobisa Thixo othandekayo basebemi njani xa bejongana nemimoya evuthuzayo. Sisithini ukuba xa Thixo othandekayo utshaba lusosela, eli lizwi somandla linamandla wokusigcina iveki yonke. Siyacela Thixo othandekayo umxhase ngenxa zonke umkhonzi wakho akuthethe oko ungasincede ebomini bethu. Naye wonke umuntu ebelapha namhlanje singeke Thixo othandekayo ungasikelela uthambiselelisa indlu yomntu ngamnye lapha nekhaya lakhe egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ndicela sithathe iBhayibhile zethu sizityhile encwadini kaPsalm 23. Psalm 23. Andizokuyifunda yonke. Andizoyifunda yonke. Ndizathatha uverse 1, verse 2, verse 4 and verse 6. Verse 1 ndizawuthatha le ndawo ethi the Lord is my shepherd, I shall not want. Verse 2, he makes me lie down in green pastures. Verse 4, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Verse 6, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Because ehlala ekhaya izulu mayisibe lokufika kwezwayo okulamela phakathi amen. Ndibulisa lonke ibandla ngelihle igama lomfelo mvubelo Yesu Kristu. Amen. Mdala wam, ndinikwe ixesha uba awukhathazeki noba sezitanza zethu nje 146 kwela xesha lamelikiweyo naphila ndinoyesu 148 yes naphila ndinoyesu One
kholelwayo ukuba mhlawumbi izawusinceda sikwazi ukujongana nale iveki until we meet again next week. uDavid uthi uYehova ngumalusi wami, the Lord is my shepherd. Sakhumbula ke masonke xa sifunda ibali leBhayibhile ukuba uDavid was a shepherd, but phambi kukaThixo he cannot be a shepherd. So ufika phambi kobuso bukaThixo abe yimvu selandelana. Hence esithi ke ngoku uYehova ngumalusi wami. Uassume ke le position yelembu okanye yegusha of a sheep, into helpless engakwazi ukuzenzela nto, ayikwazi ukuzilwela, ayikwazi ukuziprotecta, ayikwazi ukuzifunela ukutya. It depends entirely kumalusi gusha. So uDavid ke xa esithi uYehova ungumalusi wam, ubonisa indlela axhomekeke ngayo kuThixo ngento yonke. Akukho nto yena aziboba isifuba ngayo athi le into ndizenzele. Ukuba ikumkani, ukoyiso, Goliath, everything, yonke into ayiphumeleleyo okanye ayiachieveleyo in life uachieve ngokuThixo engumalusi. uThixo umenzele yonke loo nto. Now, eli gama lomalusi ligama elabolekwa ii-kings, zilibolekwa nguThixo. Kakade yititle le kaThixo leyo uba abe ngumalusi, but uThixo borrowed this title to kings. Wathi xa ethetha ngee-kings zakwaSirayeli wathi bona they are his shepherds, zabantu bakhe. Siyavana kule ndawo. Before yoba andiyofikelela kubantu abajonga iigusha kuthiwa bangabelusi, siya-understandana kule ndawo. Now le term kamalusi xa uyijonga kwi-original language uyitranslathela kwigama elisondeleyo esiNgesini, uzofika kwigama elithi friend, lilo igama eli-equivalent to igama lesiHebhere elichaza umalusi. Ngamanye amazwi xa uyizisa kuthi uzofika esithi uDavide uYehova ungumhlobo wam, the Lord is my friend. Ngaphezu nje kokuba esalusi, but uyenza le nto uThixo kuba enobuhlobo nabani kanene noDavide. Siyavana kule ndawo. Ziziphumo zonke ezi zinto ezenzelwa uDavide nguThixo uzenzelwa as a result, ngoba kaloku unomhlobo onguYesu, unomhlobo onguThixo. Lo uThixo akasijongi njengabantwana bakhe, but kuye singabahlobo. Mandikhwalifayele le nto ndiyithethayo, andithethi nje kuba ndiyicinga. Kugula uLazaro. Niyakhumbula kugula uLazaro athi afa uLazaro, uthi uYesu kubafundi bakhe, uthi umhlobo wethu uLazaro ulele, uthi masambeni sokuthini, uthi ngumhlobo uLazaro. Uthi uYesu xa ethetha nabafundi uthi mamela isitaka asiyazi into eyenziwa yinkosi yaso, asizazi plans zenkosi. That's why bebizo ababazintoni kanene. Uthi nina nditukunibisa nisisihlobo ngoba ndinitshilele bonke icebo likaThixo. Nisisihlobo. So we are friends to God. We are friends to God. Kule iveki xa ungena le iveki uzawuthukuta kwiinkathazo sobomi. If there are any people who decide to turn their back against you, don't worry, you have a friend in God. Wakuswela zonke izihlobo ezi uzikhathaziyazi okokuba unesihlobo esinguYesu. Ethi iBhayibhile xa bekushiya bonke abanye abantu, he sticks closer than a brother. It's that kind of a friend that sticks closer than a brother. Sinomhlobo wethu Yesu ebezawuthi umculo waseSabatha. Uyazazi zonke ingathi uyazithwala. Sinomhlobo kubani kanene. Ndifuna uyazi mani sanumoya kuThixo uthi
uyanithanda njengezihlobo. Izihlobo kuYesu. Uthi ke lo malusi wami lomhlobo wami wenza. In fact uqala athi andisweli lutho ngenxa yokuba ndinalo nkanele ndinalo mhlobo. Uyazi ba lento yokungasweli lutho okanye to lack nothing can make you think okubana ngaba igusha ezisoloko zikwi-greener pastures okanye zigraze kwindawo e-green all the time. Now before umalusi azisuse igusha from one pasture to another, kufuneka zitye zigqibe kweli dlelo. Siyavana kule ndawo. Now when the shepherd sees that this pasture now is depleting, uyashiya ahambe ayokhangela elinye idlelo. Siyavana kule ndawo. Uzishiya apha zingena supply enough. Uzishiya in want. Ahambe ayothini kanene ayokhangela. But to the sheep, although they are in want, they do not regard themselves as in want, for they know but the absence and the silence of the shepherd means a greener pasture. And in fact, must be tonight. Did you tuna komalusi nokuhamba kukabani kanene kukamanisi ithi lonto kukhwitha lundiswa. Sukhala when you are in want. You need to understand ekuthuleni nje khulwa ilungisayo. And xa sayiphaka uzawuqala linde kugcwala iintshaba zakho. Awundifanga ndithi le nto ayiphekayo uThixo njengokhala nje xa esayithini kanene xa esayiphaka uzawulinda kuqale uthini kanene kugcwala iintshaba zakho. Sukuthi yini ndidibelamo ndinje. You need to understand yokuba ziyagatharishwa. Ukutafile ezawubekwa ngolitho verse 4. He prepares a time for me before my enemies. Singaxhaphaka sibizelwe sobona. Sibizelwe ubona. Into akulungiseleleyo uThixo. Uthi he makes me lie down in pastures green. Undenza uba ndibuthi. Wasibethuna kuverse 1 uthi andisweli lutho. Uverse 2 uthi he makes me lie down in green pastures. Ezi pastures zigreen. Ndifuna uyiva iBhayibhile kahle. Ithi esiXhoseni wenza uba ndibuthi. Esingesi he makes me lie. Meaning these pastures are not grazing pastures. Awuthiwa apha. Asamba uthiwa kwezi. Uzobuthwa apha. Uzawurestwa kwezi pastures. Nothi yonke indawo uThixo akufaka kuyo. Wenze uba mawutye kuyo. uThixo angakwenza urubber shoulders nabantu abathile akakuniki opportunity. Wenze uba nje mawuphumle. Uthi xa ubona abantu ucinge fana bana ngaba yi-connection kuzawutyiwa ngoku. No! Abona abantu uThixo afeke phakathi kwabo kwindawo uThixo akufaka kuzo for you to rest. Bathi kulemini mdala kuthiwa igusha bezikhutshwa ekuseni. Now igusha engakhange itye ekuseni iba yingxaki kwi-greener pastures. When others are lying down, unifuna ukutya because khange itye ekuseni. Andifanga mesethuna. Andifanga ndithi i-relationship with God sizondla ngelizwi lakhe likanene kwasekuseni so that imini iqina sibe kanti sihluthi lilizwi likabani kanene likaThixo. Are we still together? Yes. Uzawutya amadlelo engamelanga uyatya kuwo.
see them chewing, they are chewing the cud. Nyandiva bandla. Siyathiza ukuzibona siyafuna asuba siyatya siphila ngomethiso ngoba kukho amaxesha shadebe kuphilwe ngomethiso ultimate. If you did not feed in the morning uzawubethisa ntoni emini yonke into oyibonayo uzacinga intoba mayithini. That you told us to guide very early in the morning, so that I clean the meaning to save. You know when to eat and what to eat. When somebody bought him a phone and Jackane, as of as we want to change our husband and only his needs as verses. Actually, nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andiyikoyika kubi ngokuba unam wena. Nyandiva bathi uthi noba kutheni ndihamba phikanene emfuleni ayikho igusha engena emfuleni wethunzi lokufa ingalithwa yishephathi. Zonke igusha, mamela, zonke igusha zingena ngaphandle lahlekile. Kodwa ukuba nandaba ziyangena, zingena zilandela ntoni kanene umalusi. Ngoba indlela ngelinye ixesha izawugqitha ethunzini ngoba umalusi oyikhokelela apha kanene ethunzini. So uthi noba ndiyahamba emfuleni wantoni kanene even though I walk through the valley. Now, xa kufika amaxesha okubi, xa kungenwa kwi-valleys, we are not presented with an opportunity to be stagnant, to murmur and to complain. We still have to walk. Ngoba kuyahanjwa phikanene. In fact, uNkulunkulu uyakwazi uhamba. Egusha sinekweti uyahambeka. Hey. Uyahambeka phikanene. Even though I walk, you are walking, uyagqithwa, akuzuhlala uyahamba, uyagqitha, supenika, ingathi uphelele kule ndawo. Uyagqithwa. Siya-understand namanje? So now as the mekukuyo kuyathiwani kanene. Yagqitha. Suma usonga izandla ukhalase. Just know ukuthi ifezi yathiwani kanene. Keep on following the shepherd. Keep on following the shepherd. Uthi ke ngoku intombi yakho umsimelelo wakho uyathini kanene. Uyandithuthuzela. Zizinto zethu, your rod and your staff. Now, intombi nerod ibe mfutshane yona ne, but istaff ibindi savana ne. So intonga ebeyisebenzisa to fight against wolves ne, dominant izizwe ezithanda utya igusha. So ebesilwa nazo umalusi esebenzisa kantoni kanene intonga savana kule ndawo. But ukuba yeyele ine-cliff okanye ibambeke ehlathini anganofika kulo ngesandla, he uses the staff. Ngoba sinento uqhayo phaa ngaphambili ukuzama ukutsala ntoni kanene ezimihleli kule ndawo. So uthi ke ngoku uthi your rod and your staff, intonga yakho nomsimelelo uthi siyandithuthuzela. For as long as ndibona le ntonga nalo msimelelo ndiyathuthuzeleka. Ngoba ndiyayazi akukho nto izawukwenzeka kuyo. Uba uzirhamwa ndisafe, ababajayela still ndisafe ngoba uzawuhlangula. Intonga yakho nomsimelelo wakho uyathini kanene, uyandithi abanye bakhankanya amahashe, abanye bakhankanya iinqwelo zokulwa, kodwa thina sikhankanya igama likaYehova. Siyangalo empini. Siyangalo empini. Igama fundisa yika nosebenzisa izinto ngoba kukho wena.
ndisebenzise umfundisi. Umfundisi uyangivumela. KwisiHebhere, the name means reputation. The name means reputation. Ngiyanisile mfundisi ninqonele. Utanile. It means reputation and authority. Siyavana kule ndawo. Amanye amazwi ukuba uthi sikhankanya igama likabani kaYehova ihleli kule ndawo. Uthi nale comfort sifumana kwi-reputation yakhe. Izinto esizazi ngaye zisinika comfort. He has never lost a battle with the horse. There is no ship that has lost his life. We rely on his reputation. We rely on his reputation. What is that? Enye into ke ethuthuzelayo yile nto uba xa zihamba ezigusha, igusha ke short-sighted, ayiboni kahle igusha le. Naxa uzibona endleleni uzihutarishela zijikeleza phambi kwakho, sucinga zinamatshamba. No, aziyazi uba mazibheke kweliphi icala because aziboni kakuhle. Naxa ilahleka igusha, ilahleka isitya because ilandela ingca emnandi. Siyavana kule ndawo. As much as singasuthetha ngabo namhlanje iigusha ezilahleka zisitya ingca emnandi, ngoba azinalo ithuba lokuphakamisa amehlo, ziyatya qha, zilandela imetheko enene. Uzibona seyikude nomhlaba. Asuthetha ngayo namhlanje. Asithethe ngale ngoba zithe kanene zi-short-sighted, aziboni kakuhle. Uyawajonga namehlo la ayo igusha ingathi anento e-greyish apha kuone inwebu ngesixhosa. Yes. Okay. Now xa sihamba ke bekusobona usibakudala because le verse we need to understand it in that context. Bebelida iigusha ezininzi. Siyavana ne? So kukho iigusha ezilapha just behind the shepherd. Siyavana bantu. So as bushes are behind the shepherd, they don't need the staff to see over umalusi. They are following the shepherd. Then kubeko igusha ezizilapha in the middle. As kwazi ukumbona umalusi ihleli kule ndawo. So they rely. We hide yantoni kanene yestaff ihleli kule ndawo. A visible sign of umalusi ukhona. Noba kubonakala umalusi kodwa ntoni kanene induku yathini kanene. Ivela kwakhe levesi ethi intonga yakho umsimelelo wakho yalithini kanene. So ndifumana comfort kwi-visibility yantoni kanene yomsimelelo ihleli kule ndawo. Ndiza kwivesi yokugqibela ke ngoku. Kukho ezi zimbini ezigusha zokugqibela zilapha ngasemva, zikude kakhulu zona. Now aziboni umalusi, aziboni kwa istaff esihleli kule ndawo. Zizwe zilapha kanene ngasemva. So where do they draw comfort zona? So umalusi will train two dogs. Ihleli kule ndawo ezizawubehave njengaye. Ihleli kule ndawo. Ndithi ezi zinja zawuthini kanene? Zizawubehave njengabani kanene?
mercy. shall follow. Masitubeleni malosolungileyo dalo ezulu nomhlaba nemithombo yamanzi wonene uThixo wezimanga uThixo umsululeyo wokudunyiswa mina yonke esihlele bukhweni bakho xa litshona ilanga usinika ngosiqiniseko yokuba kwezindawo siya kuzo silindelwe izinto zelizwe singangaboni kodwa Nkosi masiqiniseke ukhona ngoba sizawulandelwa Nkosi ubukho bakho okusonungileyo kumnandi kwasendlini yakho ilizwi lakho liyincamisa singayintoni ngaphandle kwakho ngoba ubuze nobunikiniki bethu baziwa nguwe usibonelela Nkosi singekakhali usenzele umsindleko masolungileyo Nkosi ke ngale imini mayingabe imini nje yokuqhwabela izandla mayingabe imini Nkosi that will go down through the history as enye imini ezimnandi mayibe imini esithi Nkosi kubomi bethu uKristu kongezeleke ithemba kongezeleke amandla ukuba Nkosi sibheke phambili ibanathi xa sawuhamba uhambe nathi masolungileyo usigcine evekini inkonzo wakho ubuthetha ngayo Nkosi ngalemva kwemini xa evala Nkosi naye umsikelele umgcine nabo bonke ubuthethe ngabo Nkosi ngimini namhlanje ubagcine bonke nathi Nkosi nabantwana bethu usigcine masolungileyo akwaba ufefe Nkosi nothando ukaThixo udlelwano moya engcwele ungahlala phakathi kwethu ngoku kude kusemaphakathini amen. Xolo bangene kukho umuntu bethu ongazukazi ukuqhuba imoto